khona wona kusikhunja imbaleki. Okay. Usikhundla imbaleki, siyavuya ke ngokola nawe, siyavuya ke ukwazi namhlanje qaba nje ngendlela okhule ngayo, khasincokolele because sizama uchekisha ba udibene njani nesport, ungumntwana okhule njani? Isport ndikhulele kuso Absa. Ndikhulele kuso isport kwaseprimary ndandiyimbaleki. Esona sport sam kwasesikolweni yayi-athletics. Iisoka ezi because i-athletics ndiqale from, I'm not sure amabanga amasezantsi, but ndikhule nayo from eprimary ndade ndophuma nayo. Then ndathi xa ndise-high school ke ngoku ndaqhuba nayo i-running. That was i-track and field ngelo xesha ndandifowukhase kuyo kakhulu. Then i-soccer, ladies soccer, I started udlala i-ladies soccer I think ndandikwa-7. Sasenza standard 7 ke thina ke, not grade 9. Okay. So so i-ladies soccer ke ngoku ndiyidlale kwa-standard 7 up until ndophuma nayo, but still ndandisabaleka. Then esikolweni, e-high school I was doing mostly i-middle distance. That is, phofu i-middle distance ndiqala later e-high school. Ndandisenza ii-sprints kakhulu, 100 meters, 200 meters, 400 meters. Then ndazokwenza ke ngoku i-middle distance, o-800 meters later e-high school yam. Yona Okay. i-road running yona ndidibana nayo ngoku ngosendimdala, inoba ngo-2015. Okay. Kulapho bendizabuza khona ba uzoqala nini ukuyithatha serious yonke lento, and ngobani abona bantu ujonge kubo nabakumotivateayo ekwenzeni yonke lento? Isport hayi yinto yasekhaya shame. Utatam wayedlala isport, utata wayedlala i-cricket, wayedlala i-rugby. Ewe, ootata omncinci bam babezi-athletes. Ubrother wam omdala wayeyi-athlete, usista wam naye omdala wayeyi-athlete, wayedlala i-tennis. My big brother wayedlala i-cricket ne-rugby. Wasekhaya omncinci naye wayedlala i-rugby. So yinto yasekhaya isport. Mm. Qha ke kuye Okay. kushiyane kubana uyithatha serious kangakanani na, okanye uhamba nayo de kuyophelela phi na. Otherwise ubrother wam omdala ngo-2012 he did take part kwi-Comrades Marathon. I think maybe naye ngomnye wee-motivators zam apha kule nto ye-road running. Okay. Masincokole nge-Comrades Marathon ka-2025. Ubuyinxalenye ke abantu abaphaya. Siyavuya kakhulu ukuphume abantu kwisithili seKhrizani abasuka kooHewu bayosimela bethuna. Eyalo nyaka uyilungiselele njani de wofika kwabanjani? Yho, Abza, i-running, like i-marathon running no ndiyiqale, ndandithi i-running ndiyiqale 2015. Then you have half marathons, you have full marathons. So I started i-marathons number 2017 to say okay ndizabaleka u-42 ngoku. Then 2018 ndaqala nge-ultra marathons. That was my first Two Oceans Marathon ngo-2018. Mm. Since 2018 up until last year, abantu they would be like, Sikhunju, khawungenele i-Comrades, wena unayo i-capability yobaleka i-Comrades. Ndithi guys, balekani, andizi. I-Comrades oko ndandiyoyika, ndifuna uphosisa ndithi kwathini yayi kukuyoyika more than anything. But ke this year ndiye ndavele ndazixelela, and ndidicide ngoFebruwari ubana ndizawubaleka i-Comrades Marathon after ndivele ubaleka eMpumalanga i-Connie race yakhona ekuthiwa ngu-3-in-1. Mm. Ubaleka 42 kilometers, 21 no-10 ngemini eyi-1. So once ke ngoku ukwazi ubaleka laa race uyigqibe kakuhle, then that's when I decided, okay, I think ndi-ready ke for ubaleka i-Comrades if ndingakwazi ubaleka lena. Mind you, eMpumalanga kuyatshisa. So that's when ke ngoku I decided, okay, mandikhe ndizame ke ngoku kulo nyaka i-Comrades. I think ndi-ready because more than anything ungaba fit. I think mna idinga nje i-mental strength. Mm. So kulapho ke ndaqonda, okay, I think ngoku ndi-ready for uba mandiyoyibaleka. And then I started being serious. Otherwise bendisoloko mos nditreyina. That's when I decided, okay, mandibe serious ke ngoku kakhulu, more than I was training, manditraine harder ke ngoku ubana Yeah. ndiyobaleka lele Comrades.
Then I approached ke abantu aba-close kum ubana, okay, I've decided ukubana mandenze kanje, what is the next step? Khanindincedise ndenze le nale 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 nale. So bandincedisa ke ngolo hlobo. Then there's a friend of mine eseMonti, uKhangelani, ebendenzela ke ne-training program. Ubana okay, ngoku yenza so, yenza so, yenza so. Then bendilandela ke loo training program bendenzela yona. Okay, kwabanjani ke ngoku xa sowupha umgama we-Comrades Marathon ungakanani and waziva njani? Ugqibe kwixesha elingakanani wena? Umgama wokubalekwa kulo nyaka ibingu-89.9 kilometers. Andifuna ukuphosisa, leading to I think end of May ukuza ngoku ii-nerves beziqala uvakala because qonda ubana seyifikile le nto. Ndiziqalela unomnganga but ke ndizawuyenza le nto. Otherwise kubalekekile kona bekunzima because umgama omde ebendiwubalekile ukuwulungiselela ibingu-60 kilometers bendimbaleka nee-runners zalapha eKomani. So ndiye ndavele ndazixela ubana if ndimbalekile laa 60 bendimbalekile neeKomani runners, then uzawufuneka ndithethe nengqondo yam ke ngoku ukubana ndizame ukulwa naloo 30 kilometers oshiyekileyo. So that is what I did. Baleka u-60 kilometers wam. First 30 ebenzinyana, ndazama ke ubaleka ndisesemandleni, but ke ii-cramps zazama undisokolisa kancinci, but ndaphinde ndalwa ndaphinde ndabuyela endleleni. Inoba ndikwaziyo uphinde ndirikhave kwakhona after laa 60, ndaphinde ndazama ukulwa ke wona laa 30 kilometers okugqibela because iphele ingengweni u-89 ibingu-91 kum, nabanye phofu bathi bingu-91. Then ixesha endigqibe ngalo ndigqibe nge-11 hours 24 minutes and ixesha okumele ubana ugqiba ngalo ngu-12 hours. So bendi-elanyana kwi-cut off nge-35 minutes. Oh bethuna, usebenzile kuba ke ubuqala noqala. So uye wazixelela ntoni emva kokuba ke ukwazile ugqiba ngayo ke i-Comrades Marathon nezinye competition? Ithini plan? Uzobuyela kunyaka ozayo okanye akuyonto yakho? Abza, i-runners andiyazi ngabanye nje abantu nje abafana ipheli siyayiva kwi-races, but uzixelela ubana yazi ntoni andizi kwelandelayo, but uphinde uzibone sowusiza. But ke ngoku kwi-Comrades Marathon into endiyiqapheleyo, once ubaleke uqala, then umntu uzawufuna ubaleke esibini athi okay ndifuna uyofumana laa medal yesibini ka-back to back. So ndiyaya ke ngoku kule nyaka zayo, but ke kulo nyaka zayo ke ngoku kuzawufuneka ii-preparations zam ziqale earlier than kulo nyaka ngendlela ebendiqale ngayo, and mhlawumbi zibe intense more kuna ngendlela ebendisenza ngayo kulo nyaka. Okay, ibe njani isapoti oyifumeneyo usukela ke phofu ke kwilali yakho, ii-colleagues, ii-friends, ngobani abantu ke abaye bakusapota kakhulu? This year bambalwa kakhulu abantu endibaxeleleyo ngale running. Even usister wam andiyazi kwenzeke njani ubana ndibe ndimxelela later, but abantu abaninzi ndibaxelele. Abanye abantu bothuke ndipha, abanye abantu ke bothuke mhlawumbi ngezi videos ziwisha i-good luck ubana hayibo uyabaleka, because bend-avoida laa nto ubana ndibe under pressure, yabona bendifumana this and this i-advice. So ndiye ndayigcina kum, ndaxelela kabo bantu bambalwa ndibaxeleleyo. So isapoti kwabo bantu leyo ibintle kakhulu, endikhuthaza hayi yenza lena, yenza le, yitya le, sutya lena, resta ngoku suthini. Otherwise isapoti ibintle kakhulu. Nangoku ke ngoku sebede bayazi abantu ubana ndizayobaleka, amazwi enkuthazo shem ebe maninzi kakhulu. Kutheni ungasixelelanga? Next year at least now nizawuyazi ubana next year ndizaphinde ndiye, then nizawuphinde nindisapote ngale ndlela nifuna undisapota ngayo. Okay, Sikhunju, u-2025 usemhle, mhlambi ke zithini ii-plans onazo phambi koba kuphele lo nyaka? Zikhona ezinye ii-competitions ozijongeleyo? Lo nyaka I think eyona inkulu ngoku kum eshiyekileyo yi-Cape Town Marathon, 42 kilometers eCape Town ngo-October. Then ezinye ke apha locally apha kwi-Kota region nje as ii-preparations zayo. Otherwise eyona inkulu eshiyekileyo kum kulo nyaka yile yaseCape Town.
Okay, zeziphi osuke okhe wabaleka kuzo ozibalulayo ngexesha mhlambi noba ufumene imedali okudala uyidinga okanye i-title, zeziphi ozicingayo kwezo ubuke wabaleka kuzo waqonda uba ndifumene into ebendiyifuna kwezi? Okay, kuthi ke thina mos sizi-social runners, asingaba bantu babalekela ii-titles. So Yeah. thina i-social runners into oyibalekelayo if like ngoku comrades ndenze 11:24, next year kuthi zi-social runners injongo yam kubana ndibethe elaa xesha ndilenzileyo. Okay. So thina that's what we always do, like kwi-two oceans kulo nyaka ndiye ndenza ixesha lam elingcono kuneli bendilenzile kulo nyaka uphelileyo. That was early ngo-April. Then ikhona ibiseMonti ngoFebruwari, iBuffs nayo esidla ngoyibaleka sikhwalifayela for ezi races zinkulu, nayo ndibalekela ubana ndibethe la last year. So thina we are more about that kwezi races. Okay. Bakhona abantu abanqwenela ufana nani esikhunju abasafuna ungena babe zimbaleki ezi-serious bajoyine nee-marathons. Ungathini nje amazwi ambalwa okubakhuthaza xa unothetha nabo ungathini? Ndingathi kubantu abafuna ujoyina ii-clubs eBorder region, that is iBorder region, ooMakomani, Monti, yeah, Cumakala, zininzi ii-clubs that umntu anozijoyina kubana nje umntu enze uphando ngeklabhu ekufutshane naye. Umzekelo, apha eKomani ikhona iklabhu ekuthiwa iKomani Runners. If ukhona umntu omaziyo waseKomani Runners, udibana naye ufumanise kuye ubana ndingenzani ujoyina le klabhu. And into yeklabhu yokujoyina iklabhu ilula kakhulu and iyanceda futhi ke bantu seside sajoyina i-running, because xa ujoyine iklabhu uyakwazi uba unxibelane nabantu, ukwazi ubana ube nendlela yokuzilungiselela ukuzilolonga kwakho, ube nabantu ozilolonga ngabo indlela onabantu ozithetha nabo xa ulungiselela ii-race ezithile. And ke ngoku inceda nalaa nto ubana ukusoshalayiza iyakwandisa usoshalayiza nabantu. And iyanceda also le nto ye-running because siyakwazi uzigcina sisempilweni. I-running igcina ujongene, like ukhona izinto oqonda ubana afunekanga nditye into ethile, ikhipha busy, afunekanga nditye into ethile, afunekanga ndenze into ethile because ndilungiselela lena irace, ifuneka ndithi. So nabantu abatsha ke ngoku yindlela endibakhuthaza ngayo ubana if umntu akakho nto ayenzayo makajoyine i-running club, so that azokwazi ubana abe nayo into yokwenza ngaphandle mhlawumbi kuhlala endlini angabi nanto ayenzayo. Okay, masivale isikhunju. Ndifuna ke umntu onqwenela ke ukhangela kwi-social media platforms nje ulandela umsebenzi wakho okanye ufuna ukubukela kuyo yonke le mizamo yakho, ukufumana njani? Uba ke unako nokushera inamba ungabanika ngexesha. KuFacebook ndikuFacebook kakhulu, nakwi-Instagram. KuFacebook ndinguSikhunju kaMgolodela, I think naku-Instagram ndinguSikhunju kaMgolodela. Okay, ndicela futhi ndilibele kakhulu enye into when it comes to indaba ye-support, andikwazi ungayibaluli andithi sine-running club emsebenzini. So abaphathi bethu bebe-supportive kakhulu, ngabanye abantu abasisapota kakhulu kule nto ye-running. If mhlawumbi sithi sine-race eseMonti sicela i-transport, bayakwazi usinika i-transport sihambe siye eMonti siyobaleka siphinde sibuye. Even nangoku nje mabe sisiya eDurban siye sonkqonkqoza sathi sicela imoto, sifuneka siye eDurban, khange basokolise shem, bavele basikhangelela imoto, basinike imoto bathi masihambe siyobaleka. So nabo inkulu kakhulu indima abayidlalayo for abasebenzi babo. Okay, nkosi kakhulu kwisikhunju, siyavuya ke ncokola nawe. Nathi ke siyiVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Enkosi kakhulu apha futhi. Alright, nkosi kakhulu. Mphulaphula ibinguye ke ukhunjulwa. Sincokola ngaye ke ebepha kwi-Comrades Marathon ka-2025. Bathembisile ke nalapha emsebenzini basiyaqalisa kunyaka ozayo ke sibajoyine kuthiwe nabo abasasazi nabo bayile. Into nayo ke andikayazi itimu yami ingasiqhuba ngoluphi na kuhloma.